Papigil ko pa ya, kinay, washing machine mi ya, abayag la, pero sarag to met ni. Pero natan agla onta la. Ay, sige, sir, ita ni, anggapoy la. Sarag to ni tan, ta anggapoy laan ko natan. Okay, ta, sige. Gaon. Papigil ko sirin ya, ah. Sarag yo ya, gabay ko, naala ka tampol. Antoy nalilikas yon dural to, ah? Agon seleg ya so kinani, may maingal, magararo. Ay, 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 magararo. Ay, antak lay dural to ya. Tayo la. Ay, so isa la ta saya buka ya. Ata, balutan. Balo ya, gawa ya, bike la ya, pero atin ya. Original ya. Pigaray bayaran kod satan kasi, pigibili to tan. Mas ka 200 mo labat. Iya. Anggapo ni labor balet. Agmo la liburan. Hindi la, tatin. Anggapo mo aso arom, kasi katay. Oo, kayo natan ay. No anggapo arom, di agka la manubo. Sige la, sir, kabi mo la, Papa Eric. Alagaren ko la, ah. Alagaren mo la, ta nasupay na, paano ka nairap pa yung asawam, yung magpusa ka lang. Oh, tani, kaskasyan ko, agko la laingen na naabayan no labi. Ta makakapoy. Sige, sige. Bye-bye. Kaya may daan, bagbagal la. Okay, kailangan to la ligarian. Sanay ra pa lang, yung bagbag. Ito siya, liya bagbag. Nalagari mo yung pwet, andiyan eh. Ayan naman, so balo, Papa Eric. Balo. Talagan inkabit mo la, ah. Tan manaya so panagkabit ed satay balo. Kalkal na, kalkal na. San biglan, siyempre, tano, biglan isuro ya, maong. Bangking may ama na, plato. Ah, yung bangking may plato. Yun. Katon kailangan, may ala-alay so panadelet. Parpareho so ulet to, ah. Wala parehas ulit. Nayari ay Papa Eric. Anta toy mantrabaho ya manaya. Kung ka manaya mantrabaho dago, mas lalod labi lagi. Aya so aligen ko. Alig yo, kakaro, ah, si Papa Eric, ah, makuli, maanos. Onya manaya, eletan a maong, ta piano mapanepanek tan mateletelek. Dapat kuno, kailangan anggapoy onterter. No onterter ya, talagan walay problema to, aga balanse so pangelet. Katon kailangan maong kan manelet. Kanto may kamaong mo, panadelet no labi. Kailangan panadelet mo met ed agew. Hindi, kaya rin lang si convincing, sarag to la, Papa Eric, ah. Maong ka manggawa, Papa Eric. So, problema yo ra so pampagawa nyo ng washing machine. Anap yo labat si Papa Eric. Sikato ya so maong tan makuli ya maong a manggawa na washing machine.